pelo e bohloko, maikutlo a sithabetse. Pelo e bohloko, maikutlo a sithabetse. Ha ke hetla morao, meokgo e ke le ke tla marameng a ka. E rothela ha bohloko qebella pelo ya ka. Ke ba le bileng teng kgolong, bonyaneng ba ka, le hlotseng tsa setso, le sekgowa dingaka, ha jwale le ya opa, le hlokisa thabo la ka sebaka. Ke a hlora, ke a lora, tsohle ka re maka. Pelo e bohloko, maikutlo a sithabetse. Pelo ya ka e bipetsane, molomo o sitwa ho ntsha mantswe a yona. Maikutlo a ka swahlamane, a thulana seka pholo tsa manamane. Ha ke hetla morao ke tlala mosito, ke tlala matla, empa ke sitwa ho tlamolla le pelong ya ka lefito. Ke hloka matla ho phumula tse rothelang ha bohloko pelong ya ka. Pelo e bohloko, maikutlo a sithabetse. Bo maloma a fodisa ting, le etsa e ka le nthabetse. Go bontsha lona ha ile marumo le nkwetletse, le nkwetletse a betlilweng. Nnete le nkwenehetse, le nkwatetse, fela nka se le buseletse. Hoba pelo e bohloko, maikutlo a ka a sithabetse. Pelo e bohloko, maikutlo a sithabetse.